Selamat pagi menjelang siang teman-teman. Ini saya mereview atau mau menunjukkan ciri-ciri fleksibel yang bisa mengeluarkan suara ngir-ngir. Jadi begini. Ini saya pakai contoh fleksibel canter. Ini fleksibel canter yang siap pasang. Ini yang belum siap pasang. Jadi gini teman-teman. Jadi fleksibel yang bisa mengeluarkan suara ngir itu syaratnya dalamnya harus spiral. Dalamnya harus spiral. Ini bukan fleksibel ori, ini fleksibel KW. Jadi karena saya yang ori tidak punya, jadi tak pakai fleksibel KW saja sebagai alat penjelasan. Jadi syarat pertama fleksibel agar bisa ngir itu syaratnya dia harus ada spiral. Di dalamnya harus ada spiral. Gini kayak gini. Nah, tapi tidak semua spiral itu bisa mengeluarkan suara ngir-ngir. Jadi ada spiral yang tidak bisa mengeluarkan suara ngir-ngir. Fleksibel yang bisa mengeluarkan suara ngir-ngir itu syaratnya ada dua. Di jarak antar spiral ini, spiral ini dan spiral ini itu setidaknya maksimal 1 cm. Maksimal 1 cm. Terus kedalamannya ini kedalaman, nanti lubang ini dalamnya minimal 1,5 cm. Jadi kalau memenuhi dua syarat itu, fleksibel itu bisa mengeluarkan suara ngir-ngir. Meskipun fleksibel itu bukan fleksibel yang ori. Kalau fleksibel yang ori kita sudah nggak perlu bahas. Kalau yang ori, jarak antar spiral ini kurang dari 1 cm, kira-kira setengah cm. Dan kedalamannya lubang spiral ini itu bisa sampai 2 cm kira-kira. Nah, itu syarat kalau fleksibel tersebut bisa ngir. Nah, kalau yang fleksibel itu jarak antar spiral kira-kira jarak antar spiral itu lebih dari 1 cm, misalnya 1,5 cm saja, itu bisa ngir tapi suaranya pelan sekali. Bisa ngir suaranya pelan sekali. Apalagi kalau kedalaman spiralnya kurang dari 1 cm, itu tidak mungkin bisa ngir. Kalau ngir ya kecil sekali suara ngirnya. Nah, terus kemudian terus caranya gimana agar bisa ngir? Suara ngir itu adalah suara dari udara yang nabrak spiral. Ada udara yang nabrak spiral gini, tidak sekedar lewat. Kalau sekedar lewat, dia tidak bisa suara ngir karena tidak ada gesekan, dan cuma lewat tok, jadi dia tidak bisa ngir kalau udaranya tidak ditabrakkan ke spiral. Makanya kadang-kadang agar udaranya nabrak spiral itu banyak dikasih
setelan atau dikasih sekat, atau kadang-kadang skepnya disetel. Itu fungsi utama fleksibel sih sebenarnya bukan untuk suara ngir, tapi untuk meredam getaran, knalpot. Nah, pipa knalpot ini kalau tidak ada fleksibel dia mudah patah. Jadi karena getaran mobil diesel itu kan sangat kencang. Nah, banyak cara agar udara tadi nabrak spiral. Biasanya di sini dikasih setelan sendiri. Contoh setelannya seperti ini. Jadi setelan tadi fungsinya untuk mengarahkan udara agar nabrak ke spiral, agar udara bisa nabrak ke spiral. Karena kalau udara nggak nabrak spiral, ya tidak bisa mengeluarkan suara ngir-ngir kayak gitu. Jadi harus ada udara yang nabrak spiral. Ya, cukup sekian video dari saya. Kalau bermanfaat silahkan di subscribe. Kalau tidak bermanfaat cukup di like atau di subscribe, sama saja ya. Oke, terima kasih kawan-kawan, sampai bertemu kembali di video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.